think maybe 50 houses got damaged. We've got 3 people that got injured. There was one lady that she fell with a container, but the ambulance took her to the clinic. Idale umonakalo ziyashiya abanye abantu befumene umonakalo inkanyamba ehlasele indawo ezithile kwiphondo laKwaZulu-Natal ngalemva kwemini. Output decreases, and so people may be employed but may not be working full hours. Amacandelo amaninzi athe qolo edenda abasebenzi kweli okukudizwe liziko leenkcukacha manani leli ngethuba belikhupha iinkcukacha manani zemisebenzi zekota yokuqala. Amabhokobhoko ayaqhuba namalungiselelo eRugby Championship ezaqala kule nyanga izayo. Botani mzantsundu sigalelekile novimba wethu wendaba andambi ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla nazi ziphala phambili ngalenhlwa. Imifanekiso ejikeleza kumakhasi onxibelelwano ibonisa ubuzaza benkanyamba ekhatshwa zimvula ezimandla KwaZulu-Natal nedale umonakalo omkhulu ziyashiya abantu befumene umonakalo kwindawo ezithile eNanda naseDube. Urhulumente wephondo lumkisa uluntu ingakumbi abo bahlala kumanqweme asemazantsi ephondo ngomonakalo nezikhukhula onobangelwa zezimvula. Sibone nje kwaqale ifu elimnyama liqhamuka ngapha ngasetawuni linyuka liya ngapha ngasendwethu. Emva lapho kwaqhamuka isivunguvungu esinzima esomoya esihamba nemvula. Ukuzothi kangoku sisithathu sabantu esithe sadinga ingqwalasela yezonyango ekhawulezileyo ngenxa yale nkanyamba ngelixa ekwadele umonakalo nakwizakhiwo ezifana nemizi. I think maybe 50 houses got damaged. We've got 3 people that got injured. There was one lady that she fell with a container, but the ambulance took her to the clinic. We've got another lady that she was inside the house. The bricks fell on her. So we went in to help her. Then the ambulance came and picked her up. I think almost 50 houses, maybe more than 50 families are stranded. Abenkonzo ezingxamisekileyo sele bengxangile noncedo. So I just spoke to the guy from disaster. He said if we can help to find the number of people that need a place to stay, he can help us out so that they can get a place today, they can get food, they can get warm clothes because they're wet. Ukanti inkonzo Imozulu kweli ikhuphe Isilumkiso sendudumo ezikhatshwa yimvula emandla kwimimandla yeliphondo. Kanti iphondo laseNtshona Koloni lona lithi izantyontyo zakutshanje zenze umohluko omkhulu kumadama eliphondo nangona izimvula zenze umonakalo ongathethekiyo kwizakhiwo ezingundoqo nakwimpilo zabantu kodwa zize nomtyhi odingekayo nanjengokuba eliphondo belijongene nengxaki yokushokoxeka yokubonelela ngamanzi deyamilisela imigaqo siseko yokunciphisa ukusetyenziswa kwamanzi. Amadama aseKapa asecicini lokugcwala de atyekeze ngokutsho kwamagosa esebe lezamanzi nogutyulo ephondo. Ezi ke zindaba ezimnandi kubantu beliphondo ebebehleli ngempundu enye besoyika uDay Zero kule minyaka embalwa edlulileyo. The Western Cape Water Supply System, which takes a big percentage of the entire supply of the Western Cape. We are currently sitting at 95%, of which last year we were 72%. The department is pleased about that, and we are very, very excited that our Western Cape Water Supply Systems, including other systems that are associated within the province, they are looking fairly well. Elisebe likwathi iziseko zalo zamanzi ezingundoqo zisindile kwintlekele yomonakalo yakutshanje. The only damage that we have experienced within the departmental infrastructure is only at the Clan William Dam, of which the water supply system is still intact. There are no further damages, and the way it has been constructed, it will remain intact, and we are quite happy about that. Ukanti kusenjalo eliphondo likwathi umthamo wamadama awo sithetha nje uchochola umyinge ka100%. Lehle ngeyona ndlela izinga lemisebenzi sisigcina kweli nanjengoko amacandelo amaninzi lahlekelwe imisebenzi kwikota yokuqala yalonyaka okukudizwe liziko leenkcukacha manani leli ngethuba belikhupha iinkcukacha manani zemisebenzi zekota yokuqala. Liphefumla ngenxeba icandelo lezorhwebo emva kokulahlekelwa imisebenzi engamashumi 36
ngelixa icandelo lezoshishino lona lilahlekelwe imisebenzi engama-32 kambe ke ngamahlandla enyuka nakwezothutho nakwezolwakhiwo kule kota yonyaka. Data surveys come out quite regularly and they very unfortunately very seldom give you good news. I mean, this is truly one of the real problems in South Africa. Many other problems actually come from the unemployment rate. Ingxelo ekhutshiweyo yeenkcukacha-manani zengqesho yale kota ikwadandalasise ukwehla ngamandla kwabantu abaqeshwe isigxina kwikota yokuqala yonyaka ngelixa kunyuke amanani wabantu abasebenza izingxungxu. Ingqesho esisigxina yehle ngezikhundla ezithe kratya kuma-24. Many companies are still retrenching, they are still working short time. We are still in a difficult economic period, low demand, output decreases, and so people may be employed but may not be working full hours. Umbutho iGood Party ufaka isindululo sokubonelelwa kwabantu abangasebenziyo ngurhulumente ngemali eliwaka ngenyanga. If we are more efficient in our allocations, if we embrace zero-based budgeting as we said we were going to, then government can find the funding for this. Lo mbutho uthi anganako ukwenza oko urhulumente xa inokunciphisa kwenye yeenkcitho zakhe. Usomlomo weCope unkosikazi Koloni Makhubele uthi asazawugagana nengalo yomthetho amalunga lombutho atyholwa ngokugxobhagxobha inkomfa nonondaba eyayibanjwe ngumongameli walo mbutho umnumzana Musiwa Likota. Ngamakhubele ubenika ingxelo ngezizathu ezibangele ukuba bagxothi wayesakuba ngusekela mongameli weCope umnumzana Willie Madisha, umnumzana Mzwandile Hleko nomnumzana Dennis Blom. La malunga atyholwa ngokuzama ukhupho kaLikota esikhundleni ngendlovu yangena. Emva kokuthathwa kwesigqibo sokukhombisa umnyango obefudula engusekela mongameli weCope umnumzana Willie Madisha nobeyintloko yonyulo kweliqela umnumzana Mzwandile Hleko, lo mbutho udandalazisa izizathu ezibangele ukuba uthabathe elonyathelo. It will not be tolerated, not in Cope, and I dare believe in any other party, that when one hopeful leader who has ambitions to become a president realizes that constitutional processes may not work in his favor, then decides to form cabal parallel structures and unilaterally decide on their own to hold conferences using unlawfully so party funds. Unkosikazi Makhubela uzichaze njengobuvuvu nokulahlekisa uluntu intetha ezenziwe sesisithathu esidyobheka kweligumgedle lokususa ukaLikota esikhundleni ngendlovu yangena. Statements that are unfounded that President Likota is undemocratic and unconstitutionally unwilling to step down is false, it's misleading, it's misinformation. Those who belonged to that factions of defiance, including those young men who were sent to disrupt the president's press briefing and embarrass him last year, August, physically attacking him in public, they must never think that their actions have gone unnoticed, and they must not deceive themselves that those actions will not be attended to. Umnumzana Dennis Blom yena usacele ukongezelwa ixesha phambi kokuthi thaca izizathu ezinokuthintela ukuba ibhaki ingagcwala umoya nakuye. Make sicaphula abantu kuba batheni ngokwehla kwemisebenzi kweli kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Intswelangqesho iyaqhuba kweli ilizwe. Umzekelo maneminyaka 10 ngondihleli sukela abantu aphume esikolweni anikafumani tu umsebenzi. Linene uluvo eli mna bendisebenza nomsebenzi sisigxina kodwa kwasofika iCovid-19 kwaphinde washiywa fika locima umbane. Zashintsha izinto ecompany endisebenza kuyo. Sendisebenza ngomvulo ngona ngolosithathu nangolosihlanu. Umlungu wamkamntu usecima ubuyela phesheya ngoba kunzima nakuye. Andanzi obandlela lobantwana basekhaya. Imisebenzi yehlile nyane nam ndimane ndibizwa iintsuku embini evekini ndiphinde ndilaliswe. Ndithi ke ngoxa ndizama ukongeza le mali ndimane ndiyiphangela ndiyothengisa esitratweni ngasemarobhotsini
urhulumente andifuna ipemethi. Andiyazi ke ngoku naxa uyofolela le pemethi kunzima makayikhuphe. Kuya kuba kubi kakhulu kunakuqala. Imisebenzi iya inqongophala ngokunqongophala ngoba mihla nezolo amafemu ayadilisa. KuFacebook uMelusi Sitshaluza uthi msasazi yawubonana ngo-2024 kwi-ballot paper ayikho le ngumbane ucima njalo imisebenzi nqabile abasebenzayo abafumana imali yaneleyo zindlela zimoshekile kusezihogweni nje kweli lizwe Sasolburg eFree State. Andile Mrhotyana uthi msasazi ezingxelo zinyanisile bayinqwaba abantu abangaphangeliyo abaxhomekeke kwezi 350 kube West emva kwale COVID-19 yaphinda yongeza le load shedding. uBeni Masamanzi yena uthi ewe imisebenzi iphelile kuxhaphake i-learnership zethutyana ewe i-COVID inalo igalelo kule meko kodwa yona mali ininzi le ibiwa yonke le mihla ebangela ukungabikho kwemisebenzi kwelerha kwathuba. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp neku-071 670 2548. Urhulumente waseLesotho uthi kulungele ukufaka nemilomo norhulumente weli loMzantsi Afrika ukushukuqa umba wabombi mgodi abangekho semthethweni abazinzalelwane zelalizwe. Eli lizwe lingabamelwane aliziginyanga kwaphela izityholo ezenziwe ngumphathiswa wezimbiwa kweli uMnumzana Mantashe zokuba iLesotho isebenzisa abombi mgodi abangekho semthethweni ukusengela phantsi ngeenjongo zokudodobalisa uqoqosho lweli. Urhulumente waseLesotho uthi udane umanzi zisityholo ezenziwe ngumphathiswa wezimbiwa kweli uMnumzana Mantashe zokuba elalizwe lisengela phantsi ngenjongo zokudodobalisa uqoqosho lweli. Oku kuza emva kokusweleka koozamazama abangama31 noninzi lwabo izinzalelwane zaseLesotho kumgodi waseFree State. The issue of the economic sabotage it is such a strong word to use against Lesotho because to say something is an economic sabotage, it means it is a formal or a government-led and decided activity. Lo kaMpotshwane uthi imingeni yoqoqosho elijongene nayo elaseLesotho inegalelo lokukhula kwazamazama. There has been a challenge with the economy of Lesotho and there's been low productivity and there's been high unemployment rate. And Lesotho then started to run all over the world to get the jobs. And some of them then got into this illegal mining. We really don't support the illegal mining as the government. Kusenjalo, urhulumente wephondo laseFree State uthi uza kusebenzisana nesebe lezimbiwa kwiphulo lokuhlangulwa kwemizimba kulo mgodi waseFree State. Isilumkiso uluntu ngendlela ezintsha ezisetyenziswa imigulukudu kubakhuthuza okukuzana njengokuba iarhente eqokelela irhafu kweli ivula ngokusesikweni ithuba lokungenisa iziqinisekiso zentlawulo yerhafu ngomhla wesi-7 kuJulayi ukuze abahlawuli berhafu bafumane imali yabo ebayityalwayo okanye abo bakweletayo bahlawule. iSARS ithi kufuneka abantu bahlabe bekhangele xa befumana imiyalezo ephuma kuyo kuba maxa wambi kungathi kanti iphuma koonqevu. iSARS ithi oonqevu basoloko bepheka amaqhinga amatsha okuloba amaxhoba wawo ingakumbi ngeli xesha lokufakwa kwamaxwebhu okuqinisekisa ukuhlawula irhafu. I think just generally, not just taxpayers but all South Africans must be wary that when there are sent messages via WhatsApp or messaging that has a link for them to come back to, that is the start of, in fact, a scam going on to elicit personal information from you, either identity numbers or bank account details, because that is then what they use to obtain SMSs, OTPs, and other ways of accessing your bank account. Le arhente ikwathi kulo nyaka yenza kube lula nangakumbi ukunxulumana nayo kusetyenziswa ubuxhaka-xhaka bale mihla. We work very hard to make compliance easier, to make it seamless. In fact, this year, we want to present to just more than 4 million taxpayers the possibility that they don't have to do anything. We will have done their assessment on their behalf using only data from third-party sources like their employer, the payroll information, banking information, information from the retirement or pension funds, medical aids, etc. And then using machine learning algorithms, we will compute the assessment and present it to them.
Abo bangakwazi ukusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla bangandwendwela izakhiwo ze-SARS ukuze bafumane uncedo. Amabhokobhoko amanqada-nqada enkampini elungiselela imidlalo ye-Rugby Championship nalapho kulindeleke ukuba angquzulane ne-Wallabies kumdlalo wawo wokuqala uza kubanjelwa eLoftus Stadium ngomhla wesi-8 kwinyanga ezayo. Amabhokobhoko aqule aligangatha kwaye ngoku sele eqoshelisa amalungiselelo awo e-Rugby Championship. La makhwenkwe asekhaya aza kudlala umdlalo wawo wokuqala ne-Australia apha ekhaya kwaye umqeqeshi uthi wanelisekile indlela aqhuba ngayo amalungiselelo. I think everybody is focusing on the Rugby Championship because you want to go into the World Cup with momentum. But I also think there's a long-term thought process going on in everybody's heads in terms of preparing for the World Cup. Kodwa nangona kunjalo zininzi ingxwelerha kweli qela kwaye sithetha nje uHenry Pollard naye uza kuphoswa ngulo mdlalo wokuqala ngenxa yomonzakalo. Andre is a bit of a worry if he will be able to play in the Rugby Championship. It's a calf injury which he re-injured, which he had when he was playing for Leicester. So a re-injury, we always feel a bit more nervous. That's the reason why we have Elton here, so that Andre can fully recover and we don't push him too early and give a date for him. Amabhokobhoko aza kudlala imidlalo vavanyo emithathu nalapho aza kuqala ngokusindleka iWallabies kwimpelaveki ezayo apha ekhaya ze nge-15 kaJulayi atyelele iNew Zealand agqibele ngeArgentina apha ekhaya nge-29 kaJulayi. Thabile Makhaphela sele ngqangile neMozulu. Kakhulu kwamamqwathi apha edeskeni yeendaba ndiyakubulisa mzonto nekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yeMozulu. Igama lam ke mna ndinguthabile uMamthembu Mamvelase ndingowakwaMakhaphela. Nantsi ke mzontsundu iMozulu. Masivule jonge phaa ephondweni empuma Koloni Monti emndantsane ngo-19 degrees lezontshuzane ke zemvula phaa kwakhona ngokokuhamba kosuku ngomso nasegqibeka ke bebufana lezontshuzane zemvula ngaye futhi u-19 degrees. Hamba nam mzontsundu jonge phaa eFree State eBloemfontein 16 ngamathonsi kwakhona ezomvula kwasekuseni ngomso kube njalo ngorhatya phaya eSasolburg ngamathonsi emvula ka-18 degrees. Kanti ke mbukeli wam phaya eGauteng eJohannesburg ku-16 degrees ekhathwa kwakhona ziintshuzane zemvula kusisa nje ekuseni ngomso kanti phaya emini eVereeniging ku-18 degrees naye ngamathontsana njengephi eNtshizane. Kanti ke mzontsundu phaya KwaZulu-Natal eThekwini nge-21 zezontshuzane kwakhona zemvula kwangomso yonke nje imini kanti chapha ngorhatya phaya eMgungundlovu ibe ngu-21 degrees kwamathontsana kwakhona ezomvula kwasekuseni. Kanti yona imeko phaya eLimpopo koPhalaburwa nge-24 kucona nje kamandi phaa kwasekuseni ngomso kanti emini ze kuthi phaya ePolokwane ibe ngu-18 degrees naye usazolile. Kanti ke mbukelo wam apho ekhaya eMpumalanga eMbombela neziphaluka nge-22 kusacona kamandi phaa kwasekuseni ngomso kanti ngoko kuhamba kosuku phaya koSekunda ku-18 degrees kwamathontsana nje eNtshizane. Zithi yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng nge-20 kuphela ngamafu nje kwasekuseni ngomso kanti xa behamba nemini yabo yangomso phaya eRustenburg ku-21 degrees osasibekeleyo. Kanti ke mzontsundu phaya eNorthern Cape eKimberley ku-16 degrees wentshizane zemvula kusisa nje ekuseni ngomso phaa ngorhatya kwindawo esikufuphi naphaya ko-Uppington ku-13 degrees onciphileyo ngamaqondo kuyabanda kusekuseni ngomso. Yona imeko phaya eNtshona Koloni eKapa 16 elizole kamnandi. Kanti phaya eJozi sasiqukumbela iMozulu ku-17 degrees wamathonsi eentshizane zemvula. Kukangako ke apha edesikeni yeMozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu leYouTube @Iindaba Zethu 163 oogxa bethu baza koniphathela izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu ngomso kamnandi mawethu.